Kematian adalah sesuatu yang pasti akan mendatangi kita, wahai para dunsanak kasadonyo. Awak indak ka bisa mailak, awak indak ka bisa lari, awak indak ka bisa menghindari kematian. Itu adalah sesuatu yang pasti, luar biasa pasti, dan indak pernah mungkia. Awak ko ka mati kasadonyo. Dan bukan cuma awak selaku manusia, tetapi setiap makhluk hidup, setiap makhluk yang bernyawa akan marasakan kematian. Dek ambo sandiri lah lamo tapikia, baa isuak awak katiko awak lah indak ado lai. Dan dalam babarapo hari ko, pikiran tantang kamatian samakin manyalimuti benak ambo, karano babarapo hari nan lalu, kakak kanduang ambo sandiri, uda ambo nan paliang godang, nan olah mandahului kita untuak salamo-lamonyo. Berita duka tentang wafatnya beliau lai ado ambo kirimkan ka palanta awak iko. Dan sakali lagi ambo sampaikan, mohon dimaafkan kalau ado kesalahan atau kekhilafan beliau semasa hidup. Untuk ambo sendiri, kepergian beliau ko adalah sesuatu pukulan yang luar biasa, sesuatu kehilangan yang sangat mendalam. Karano beliau yo sangat elok kapado ambo. Indak hanyo kapado ambo, tapi juga ka anak-anak ambo. Nan biasonyo kami kok pulang kampuang, lai ado liau, lai basuo jo liau taruih. Nan untuak salanjuiknyo, kok kami pulang lai, ndak ado basuo jo liau lai. Dek baliau lah mandahului kito basamo. Iyo samakin tapikia ambo tantang kamatian ko, sanak. Kamatian iko adalah sesuatu yang pasti, sesuatu yang pasti akan terjadi, indak pernah indak doh. Tapi banyak orang menghindar untuak membahasnyo. Banyak orang indak omuah mangecek tantang masalah iko doh. Untuak a dibahas, jalani ajo lah isuak. Mungkin itulah nan ado di benak dunsanak-dunsanak kito. Tetapi dek dunsanak tahu sendiri, ambo urangnyo suko maota, ambo urangnyo suko membahas berbagai hal, dan tentang kematian iko, tontu ambo ingin pulo membahasnyo, walaupun indak sadonyo dunsanak akan merasa nyaman mendengarnyo. Nah, kalau kiro-kiro dunsanak ka maraso indak nyaman, indak tonang beko sasudah mandonga kecek ambo, rancak dari kini silahkan skip. Silahkan tutup video iko, silahkan cari nan lain untuak ditonton. Tapi untuak nan lai nio mandongan, untuak nan lai nio manonton iko sampai toruh, sampai salosai nanti, ambo mangucapkan tarimo kasih. Nan namonyo kamatian itu kan awak akan maninggalkan tompek awak kini, nak dunsanak. Ibarat kata, kalau awak ka poi bajalan ka pasa, kamatian adolah sabuah parjalanan nan akan awak tompuah. Kok ibarat kato, sabalum awak malakukan parjalanan ka Poken Sotu, ka Donguang-Donguang, tontu ado hal-hal nan harus awak parsiapkan. Baitu pulo, kalau awak ka poi bajalan ka Pasa Payokumbuah, ado pulo hal-hal nan harus diparsiapkan. Baitu pulo kalau awak ka poi bajalan ka Padang, apo lai kalau awak ka poi bajalan ka Jakarta, mungkin ka dunsanak, atau mungkin ka poi marantau, apo lai kalau awak ka poi bajalan malaksanakan ibadah ka Tanah Suci, ka Makkah Al-Mukarramah. Tentu iyo banyak bona nan harus dipersiapkan, nan harus awak lakukan sabalum barangkek. Nah, sadangkan untuak perjalanan awak selanjutnyo, perjalanan terakhir awak, lai ka mungkin awak indak melakukan persiapan apapun, sanak? Lai ka mungkin indak ado persiapan sangenek tio? Poi-poi baitu sa. Indak ado rencana, indak ado persiapan, indak ado apo-apo. Poi baitu sa. Lai itu nan ka awak inginkan, lai itu nan katuju dek awak? Kalau dek ambo sacaro pribadi, mungkin iyo indak. Sarancaknyo ado persiapan awak. Tontu sabagian dari dunsanak akan manjawab, "Iyo, nan paling paralu adolah amalan baiak, amalan kito nan akan kito bawo ka akhirat." Kalau itu lah joleh, sanak, lah pasti itu. Nan ka dibawo ka akhirat hanyolah amalan kito. Kasado harta benda, kaluarga, rumah nan megah, oto nan rancak, bini nan rancak, anak-anak nan coga jo codiak, karir nan mentereng, kasadonyo itu ka awak tinggaan di ateh dunia. Iyo, nan ka dibawo cieknyo, amalan awak. Untuak itulah paralu amalan awak dipersiapkan. Botua, itu pasti. Tapi salain itu, nan untuak masalah teknisnyo, tontu iyo ado pulo. Kona salah, baa urang nan tingga beko? Baa beko urang nan tingga? Nan sarancaknyo tontu, jan payah urang sapaningga awak. Jan maninggaan karojo tabangkalai awak andak. Jan manyusahkan awak andak. Jan marepotkan awak andak. Awak usahakanlah kasadonyo supayo nanti mamudahkan urang nan tingga. Sabagai contoh, nan partamo salah ko, dima awak ka ditompek-an? Jan sampai mati ko ndak tasobuk, sanak. Rancak katiko awak iduik, katiko sadang maota-ota santai jo kaluarga, atau katiko sadang baziarah ka pakuburan misalnyo, sobuk itu. Apak isuak kok indak ado apak lai, di siko salah apak tompek-an. Di dokek atuak dih. Iko misalnyo, atau kok dima-dimanyo lah. Atau nan labiah rancak, sampai yen, kok apak lai indak ado isuak lai, tasorah kalian lah dima ka ditompek-an. Apak indak ado permintaan khusus, ma nan rancak manuruik kalian, itu laksanakanlah. Ha. Apak manyorah ajo leh, kalian nan ka manggilai isuak. Ha, baitu kecek awak. Itu mungkin labiah mamudahkan bagi urang nan tingga. Jan sampai misalnyo banyak pulo kondak awak sarumahan den lah kini ko ah. Den marantau ampiang Jakarta eh. Walaupun bukan Jakarta, tapi kan sobuk urang kan Jakarta juo. Baposen den misalnyo ka anak den. Baposen den ka dunsanak di kampuang. Den kok indak isuak, ayo tolong bawo pulang. Kubuan den tek di ampiang urang tuo, lakang rumah awak. Kok itu misalnyo permintaan den kini sanak. Itu memang sebuah keinginan iyo, keinginan awak. Impian awak supayo awak dapek beristirahat dengan tonang di tanah Tiaka, di nagori kelahiran awak. Tapi beko baa nan ka dipikian urang nan tingga? A nan ka dipikian urang tingga? Jua ka dibawo? Ongkos baa? Ndak sangenek biaya deh. Ha? Sia nan ka manjopuk? Itu sado nan ka dipikian tu ah. Itu pulo nan ambo mintak. Ambo raso, kalau manuruik ambo, ambo sangat-sangat manyusahkan bakeh kaluarga nan tingga. Labiah rancak lai rasonyo, dima ambo maningga, kubuan dokek-dokek itu ajo lai. Jan lai nan ka mamayah pintak awak eh. Jan nan ka manyusahan urang nan tingga beko. Kalau bisa awak ko kan sabonanyo iyo jan manyusah nan andaknyo. Jan mambori boben. Jan mamborek nan andaknyo. Kan nan rancak meringankan. Kalau manuruik ambo tantu, itu nan rancak awak lakuan. Ha, itu nan partamo baru sanak, dima awak ka ditompek-an. Ha? Jan banyak bona kondak manjalang kaindak tu, sorang salah ka urang nan tingga. Urang nan maurus beko, baa nan ka rancak manuruik urang nan tingga, ha, tarimo ajo lah. Cik lai awak kan ndak ka bisa pulo protes lai. Lai ka mungkin awak jago beko dari dalam kopen tu. Ha, den ndak nio situ deh. Lai ka baitu nyo awak, kan ndak pulo ka mungkin. Awak ndak ka bisa protes lai. Ha, narimo ajo awak lai. Ha? Ha, itu nan partamo cako sanak, masalah tompet. Masalah nan kaduo, sahubungan dengan aset-aset atau warisan. Jan paningga awak urang bacokak beko. Paningga awak mamperebutkan warisan, mamperebutkan harta, barupo tanah, barupo rumah, barupo pitih, barupo omeh, barupo apo pun beko. Kalau bisa awak mancegah itu katiko samaso iduik ko ah, manga dek ka indak awak lakukan? Kok bisa awak urang heboh, bacokak, sasudah awak poi beko bisa awak mancegahnyo kini. Kan rancak awak lakuan. Baa caro mancegahnyo? Misalnyo, ko misalnyo ko ah, babuek mufakat nan joleh mengenai pambagian roto, mengenai pambagian warisan katiko awak masih ado. Misalnyo, ha, ko tanah apak jo amak sakian ko ah untuak kalian, ha, tantu iyo babagi samo banyak. Itu misalnyo salah satu contoh ko sanak. Atau baa juo lah, tasorah lah bagi yang bersangkutan. Bisa juo misalnyo kok banyak bona roto, ha, daripado manjadi bahan untuak bacokak beko, ha, rancak jua. Ha, bagi pitih. Itu bisa juo salah satu contoh. Tu salain itu, masalah aset-aset nan lain misalnyo, kok ado misalnyo awak batabungan di bank, ayo rancak diagiah tahu ka anak. Jan sampai beko awak punyo tabungan di bank, godang misal. Jan sampai beko misalnyo awak punyo tabungan nan sangat banyak, misalnyo di bank. Tapi ndak ado nan tahu. Cuma awak sandiri nan tahu. Nan bukunyo basuruakan atau bukunyo bapanggang, sahinggo ndak bisa urang tahu awak ado simpanan itu di bank. Jumlahnyo misalnyo fantastis, misalnyo sampai ratusan juta atau bahkan miliaran rupiah. Tapi awak rasioan itu dari banyak urang. Ah, tahu-tahu mati awak. Kama pitih itu ka poi? Sia nan bisa maambiak? Ah, kan bisa ilang jadinyo. Anguih sajo, ilang sia-sia. Keluarga indak tahu, urang bank indak memiliki hak untuk mengakses, untuk maubah-ubah transaksi, ilang, abih. Ah, kan sayang sabananyo. Rancak dipagunoan untuak kepentingan anak jo cucu awak. Ah, itulah babarapo hal nan manuruik ambo perlu diperhatikan sabalum awak maninggal dunia, sabalum awak malakukan perjalanan nan sangat jauah ka kampuang akhirat, perjalanan terakhir, paling akhir nan ka kito tempuah. Mungkin ado banyak hal-hal nan lain nan awak seharusnyo juo perhatikan dan persiapkan. Ah, ambo mintak tolong ka dunsanak sadonyo untuak manambah di bawah di kolom komentar. Tolong lengkapi apo sajo nan paralu awak persiapkan manjalang awak ka indak. Baitu sajo, sanak sadonyo, talobiah takurang, kalau ado salah jo jangga, ambo mohon maaf. Mohon maaf ambo bukan hanya untuak itu sajo, tapi kok salamo iko ambo pernah ado kesalahan, ado kekhilafan terhadap dunsanak kasadonyo, terhadap siapapun, ambo juo minta maaf nan sebesar-besarnyo. Ndak obeh dek awak umua awak dek sanak, ontah ka pabilo awak ko. Bak kecek urang tuo, karambia jatuah, umbang jatuah pulo. Alun tontu lai, awak dek maraso masih mudo, umua awak ka panjang juo baru. Takadia indak obeh di awak. Takadia ajal awak itu adalah rahasia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.